Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma' sinyal lemmot, ma'. Kaulâ ngabâssaghi mata bânnya' sè la'-mella' ènthok. Mangkèn jam 5:15 lèbât 2 meter satengnga. Ayo, sè nondhu', toko' bânnè khosyo', toko' teppa' ka sè ngerrok. Sè aghili, toko' bânnè aèng mata. Tako' teppa' ka jhâit. Sanggup ajâwâb salam sakalèyan aghi'? Sampè' matè sanggup? Alhamdulillah, ngal-bângal. Apa-napa sabâb èdhâbuwâghi bi' Rasulullah, "Man ja'ahul maut wa huwa yatlubul ilma liyuhya bil Islam, fa bainahu wa bainal anbiya fil jannah darajatun wahidah." Sapa-sapa orèng teppa'na ngajhi, teppa'na nyarè èlmo, panyarèng, matè, sè tojjhuna kaangghuy maodhi' Islam, kaangghuy mamolja Islam, kaangghuy nèngghi aghâmana Allah, è sowarghâ dhâbu Rasulullah semma' bân para nabbhi. Terro napa bhunten? Terro napa bhunten? Matè. Mandhâr lanjhâng omor kabbhi, amin, Allahumma amin. Dhâri rajâna fadilana orèng nyarè èlmo. Torè sakalèyan aghi', èghi. Kaulâ bâk pilek, ma'. Ngèdingngaghi pidatona Bu' Kalèbun. Mon ngabâssaghi pidatona ghi' bhuru sambutanna luar biasa, mandhâr bisa ngamallaghina. Amin. Tinggal kerjanya selama 6 tahun. Du'aaghi, ta' èghi? Èghi. Torè, sakalèyan aghi', kaniyat pateppa', kasajjhâ pabhendher, nyo'on dâ' Ghustè Allah malar moghâ kaulâ ajunan sareng Allah èdhâddhiyâghi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Sadhâjâ kabhutowanna kaulâ ajunan malar moghâ ècokobhâna sareng Allah kalabân ngaollè rejhekkè sè halal, sè barokah, sè bânnya', tor ghâmpang sarè'na. Sè kè'-sakè'an mandhâr dhuli èpasèhat sareng Allah. Sè ekonomina serret malar moghâ èpalancar rejhekkèna sareng Allah. Sè andi' otang mandhâr dhuli kellar majâr otangnga. Nèser sè èotangè. Ta' èghi? Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekkah, Madinah, mompong èbukka' mandhâr dhuli dâpa' kabbhi. Jhâ' amin malolo. Nyettor. Mon nyettor mangkèn, insyaallah 35 taon berangkat. Ta' jârèya, pas matè kowa. Padahal mon urusan matè, urusanna Allah. Amin, Allahumma. Mandhâr èpadâpa'a kabbhi, amin. Amin, Allahumma. Amin. Torè sakalèyan aghi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah. Shadaqa wa'dah. Wa nasara 'abdah. Wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fa shalli wa sallim wa karrim ala habibika wa nabiyyika sayyidina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad, imamil anbiya'i wal mursalin, wa sayyidis sabiqina wal lahiqin, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, wa ashabihi ghurril mayamin, wa atba'ihi lahum bi ihsanin min yaumina hadza ila yaumiddin, wa alaina ma'ahum, وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. أما بعد، سماحة العلماء النجباء, para alim, para ulama, para masyayikh, para kèyaè, para tokoh masyarakat, para ghuru ngajhi sè abdhina sadhâjâna sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, wa nakhussu bi dzikrih ajunan sè molja Hadratal Muwaqqar Kèyaè Ahmad Ridha Jazuli, Hadratal Muwaqqar Kèyaè Haji Affan Baisuni, sareng sadhâjâ para ulama, para kèyaè sè rabu è kasempadhân malem arè samangkèn, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana ajunan satu per satu, tanpa terkecuali, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor ta'dhimi. Sè molja, yang kami muliakan, Ibu Kepala Desa Montok yang baru, èngghi ka'dinto Ibu Kusmiana Tamrin, sareng Bapak Kepala Dhisaèpon. Èngghi ka'dinto rèt-tarètan Tris Purwanto. Sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, ta' loppa mantan Kepala Desa Montok, èngghi ka'dinto tarètan Bapak Wahid Tamrin. Sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, ta' loppa Jam'iyah Hadrah Al-Banjari sè dhâri Saronggi, èngghi ka'dinto Hadrah Nurul Falah. Sè bhâdhân kaulâ sangat cinta sayangi, hadirin hadirat rahimakumullah, malar moghâ hadirra kita bersama è malem arè samangkèn sami-sami kèng ridha bân maghfirah dhâri Allah, sèngghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sami-sami kèng hadiah sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Para bapa', èbhu, hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, bitalaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat, aropa'aghi sèttong ongkapan pamojhi bân sokkor abdhina dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è kasempadhân malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sami-sami ètakdirraghi sareng Ghustè Allah, sami-sami èkasokanè sareng Ghustè Allah, sèngghâ bisa'aghi pangghi salèra, bisa along-polong bân mujalasah, sekaligus bersilaturahim è majlis sè insyaallah mobarokah ka'dinto. È dhâlem rangka nyambhâdhânin dhâri keluarga besar Ibu Kalèbun, Bapa' Kalèbun Kusmiana Tamrin. Sobung laèn maksod sareng tojjhuwân keluarga besar è ka'dinto ngatorè kaulâ ajunan kong-langkong sadhâjâ para kèyaè, para ulama. Pertama, mènangka sebagai wujud rasa syukur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas terlantiknya Ibu Kusmiana Tamrin sè mon ta' kalèrowa ghellâ' pagi, lerres. Malar moghâ saamponna èlantik Ibu Kalèbun Montok, Ibu Kusmiana Tamrin, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa mengemban amanah sè sanget berrâ' ka'dinto. Bân mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ Ibu Kalèbun sè jujur, yang adil, dan bisa membawa barakah dan membangun Desa Montok menjadi baldah atau qaryah thayyibah wa rabbun ghafur, desa sè aman, tentram, dan mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para bapa' èbhu sè èmoljâ'aghi Allah, sabellum dhân kaulâ tor-mator sè kaitan sareng palantikan è malem samangkèn ka'dinto, tasyakkuran atas palantikan Ibu Kusmiana Tamrin. Dhân kaulâ sabellunna mator, ngèrèng kita asokkor ka Allah, mangkèn ka'dinto ghi' dalam suasana Idul Fitri. Ta' ènggi? Kan ghi' bulân Sabâl, ma'. Ta' ènggi? Ghi' suasana Idul Fitri, nyo'on dâ' Ghustè Allah. Malar moghâ kita keluar dari Ramadan ka'dinto sareng Allah, dhusa-dhusa kaulâ ajunan èsapora sareng Allah. Ibadah pasa sareng ibadah-ibadah laèn salama Ramadan èkatarèma sareng Allah. Apa-napa sabâb dhân kaulâ ma' mator saka'dinto para rabu? Sabâb Kanjeng Nabi adhâbu, "Raghima anfu mri'in adrakahu syahru Ramadan, tsumma insalakha minhu falam yughfar lah." Calaka' orèng jhâpo' Ramadan, saamponna kalowar dâri Ramadan, ternyata dhusana ta' lowang sakalè, artèna ta' èsapora sareng Allah. Berarti salama Ramadan alako ponapa, ma'? Ta' ènggi? Mon la neng bulân Syawal ka'dinto dhusana ta' lowang sakalè, berarti Ramadan ri'-bâri'na ta' apasa. Mon la ta' apasa, iyâ la ta' kèra abhâjâng. Kan ta' ènggi? Apa polè atarawih la ta' kèra, jâ. Ta' ènggi? Ènggi, Pak. Mangkana mandhâr-mandhâr ibadah kita selama Ramadan èkatarèma sareng Allah, dhusa èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb hakikat tellasan ka'dinto para rabu. Abdhina mator, Sayyidina Ali pernah katamoyan, "Anna rajulan dakhala ala Aliyin karramallahu wajhah." Bâdâ orèng lakè' acabis ka Sayyidina Ali teppa' tellasan. Sayyidina Ali ka'dinto, "Wa huwa ya'kulul khubzal khuskar," Sayyidina Ali adhâ'âr roti kasar. Tadâ' dhâghingnga, jhâ' sakèng èmonto' bân èkadhur, makè è Sumenep kocor la ollè pèttong arè. Ghâli ta' ènggi? Tomana mon tellasan kan jhâjhân nyar-anyar, lerres? Ènggi, ma'. Dhâddhi, jhâjhân ka'dinto jhâjhân laju. Akhèrra tamoy ka'dinto mator, "Ya Ali, al-yaum yaumul Aid, wa anta ta'kul khubzal khuskar." Sayyidina Ali, mangkèn tellasan Sayyidina Ali. Ma' adhâ'âr roti sar-kasar ajunan. Dâ' remma jâwâbbhâ beliau, "Al-an, al-yaum, idun liman qubila shaumuh, wa syukira sa'yuh, wa ghufira dzambuh." Satèya tellasan, dhâbuna Sayyidina Ali, èkaandi' orèng sè pasana èkatarèma sareng Allah, amal èghânjhâr sareng Allah, dhusana èsapora sareng Allah. "Al-yaum lana 'id, wa ghadan lana 'id, wa kulla yaumin la na'sillaha fahuwa lana 'id." Satèya kangko' bân kabâ'ân tellasan, lagghu' kangko' bân kabâ'ân tellasan, sabbhân-sabbhân arè lamon engko' bân bâ'ân ta' ma'sèyadhâ ka Allah, tellasan nèka, ma'. Mangkana tellasan ka'dinto, "Liman tha'atu tazid," èkaandi' orèng sè ibadana meningkat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan èkoca' Syawal, ma'. Kèng rèng Madhurâ ghâ-oghâ sabâl. Syawal ka'dinto artinya meningkat. Tandhâ èkatarèma amal kita selama Ramadan, ada peningkatan di bulan Syawal kabudhi. Dâ' remma, "Inna alamata qabulil hasanah amalul hasanati ba'da ala tawal, wa inna alamata raddiha an tutba'a bi qabil af'al." Tandhâ amal kita èkatarèma sareng Allah, marè Ramadan jân bhâghus. Sè asalla ghi' Ramadan ri'-bâri'in, masyaallah, Al-Qur'an hatam. Alhamdulillah. Berjemaah aktif. Alhamdulillah. Apa polè? Silaturrahim aktif. Alhamdulillah. Mon bulân Syawal terros, berarti amal kita tandhâ èkatarèma sareng Allah. Kobâtèr ghulâ bânnya' bâs-ngabâssaghi, dhing bulân Sabâl ta' patè berjemaah. Lerres? Èngghi napa èngghi? Napa polè mangkèn pas soro ngatammaghi Qur'an, adhu, dimma? Èngghi napa èngghi? Jhân ngabâssaghi mangkèn ampon rèpot dhâri HP, lerres. Bânnè HP nga' nèka, ma', sè Android. Èngghi. Ya Allah, mon soro maca Qur'an 10 mennit, katondhu, mon soro a-HP-an ajhâman, dimma bâreng katondhu. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Jâgâ tèdung, ha. Tèdungnga, ha. Pi. Sèyang, ha. Ding malem, ha. Terutama binè'an, Bu. Ajâgâ ana', ha. Ana'na labu, ha. Gara-gara HP, Ma'. Lerres? Èngghi, padahal luar biasa Al-Qur'an, Ma'. Al-Qur'an, Ma', polè sampè' hatam. Maca satu ayat bisa mengantarkan kita ka sowarghâna Allah. Ayat ponapa, Kèyaè? Ayat kursi, dhâbuna Rasulullah. "Man qara'a ayatal kursi dubura kulli shalah, laisa bainahu wa bainal jannah illa ayyamut." Sapa-sapa orèng sè maca ayat kursi marè sholat sè lèma' bâkto. Kan onèng ayat kursi ta' èngghi? "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Terrossaghi ka budi. Dhâbuna Rasulullah, "Tadâ' è antarana orèng jârèya bân sowarghâ kecuali orèng jârèya matè." Artèna, matè orèng ka'dinto, ayat kursi bisa mengantarkan kita ka sowarghâna Allah. Napa polè maca surat Al-Baqarah, sabâb surat Al-Baqarah ka'dinto, ayat kursi bâdâ neng surat Al-Baqarah. Apalagi 30 juz kita hatam. Inilah barakah dari Al-Qur'anul Karim. Bukan hanya itu, dhâbuna Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, tingkatan posisi orèng panèka è sowarghâ sesuai dengan ayat yang dibaca selama di dunia. Sabâb orèng ka'dinto sampèyan maso' sowarghâ ghu'-lagghu' ca'èpon, Ma'. Ka'dinto bi' Allah èpakon maca. Ayo, baca ayat Al-Qur'an sè è bâkto bân lambâ' ghi' bâdâ neng dhunnya. Posisimu, derajatmu akan naik sesuai dengan bacaan ayat Al-Qur'an selama di dunia. Baca, naik, baca, naik, sampè' derajadda, pangkatta sampè' bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi faradisi a'lalil jinan, neng sowarghâ Firdaus. Nèka barokahna Al-Qur'an. Laèn orèng maca Al-Qur'an, ka'dinto satu hurup èbâles 10. Luar biasa, Ma'. Barokahna Al-Qur'an. Orèng lamon andi' ana' hafal Qur'an, rèng seppona akan dihadiahkan dua mahkota ghu'-lagghu' è sowarghâna Allah. Laèn Al-Qur'an, ketika orèng ka'dinto sakaratul maut, Al-Qur'an masih menemani kita. Ketika kita bâdâ neng alam barzah, neng alam kobhur, ketika Mungkar Nakir datang kepada kita, Al-Qur'an masih setia menemani kita. Ghu'-lagghu' ketika ba'as, jâgâ dhâri kobhur, Al-Qur'an tetap menemani kita. Sampè' neng sirat, sampè' neng ba'as, sampè' ghu'-lagghu' ketika hisab, sampè' maso' ka sowarghâna Allah, Al-Qur'an masih setia menemani kita sampè' orèng ka'dinto ca'èpon ghellâ', sampè' posisinya, derajatnya, sampè' along-polong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana torè terrossaghi, èngghi? Al-Qur'an, bulân Sabâl terrossaghi. Bân adu'a ka Allah, kita selalu berdoa sopajâ ponapa? Ibadah Ramadan ka'dinto èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb mon ngambuwâghi amal ghulâ bân ajunan, jhâu ta' jhâu maso' sowarghâ. Adhu, abhâjâng orèng panèka. Mon ta' kèng ngarep rahmat dhâri Allah, syafa'at dhâri Rasulullah, syafa'at dhâri Al-Qur'an, malarat ma' sè maso' sowarghâ. Èngghi napa èngghi? Oh, orèng abhâjâng la palèng abit 5 mennit mon dâpa', lerres. Apa polè tarawih? Tarawih jhâ' nyarè sè ceppet, lerres. Èngghi, mon imam masanta', masjid mosolla, insyaallah jhâma'an palèng bânnya'. Lerres èngghi makè Sumenep padâ. Apa padâ nyarè sè pantas? Monto padâ. Ah, padâ. Ta' cocok mon imam seppo jhâ' tomana. Lerres. Abâ' èngghi. Sakadhâng ceppeddhâ pas nèndhâ neng Blitar, 4 taon yang lalu. Adhu. Bârâmpa? 7 mennit marè bân dir-widir, ma'. Ha. Ta' kalah di Jawa Barat tahun kemarin. 6 mennit marè bân dhâr-bidhârâ. Apa-napa sabâb? Sabâb mon ètartil. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Pas ngoca' ma'mom sè dhâ-ngodâ, ènga' è budiyân nèka, abit rè, kowa. Lerres. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bâru èkolek è budi rè. Toman bi' kèyaè, bân bi' bu nyaèn sè abhâghi kolek toman. Mon è Mekkasân, aè. Coba, apa, pasanta'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Taha. Allahu Akbar. Ngoca' dât-ngodâdhân è budi. Lanjut. Cocok. Arapa? Polana kèng sè nèser sè omor 70, 80. Pas neng du-paddun masjid, pas ngoca', "Ko' mon lagghu' ta' noro' ana'. Ta' noro' mon lagghu', apa jâ' to'ot èpapotong kabbhi, kowa." Allah, pas nèka sè ambuwâghina, ma'. Èngghi. Masya Allah. Laèn gangguan-gangguan dalam sholat. Èngghi. Sakadhâng bâdâ rèng abhâjâng, pas akaosan. Pas è tengnga'anna atolès, "Caleg nomer 2," ya. Mon som-mosom kan bâdâ. Èngghi. "Kades calon nomer 1," iyâ pateppa'. Nomer sèttong. Ngghi. Oke. Pantes, pas mennang jârèya. Nomer sèttong. Mon som-mosom kan bâdâ. Laèn polè. Atolè ka bâbâ'ân pas sarongnga. Cap mangga, yâ. La ta' hoso', po? Mon ta' kèng ngambuwâghi Kanjeng Nabi, rahmat dâri Allah, syafaat dâri Rasulullah, dan Al-Qur'an, jhâu kaulâ bân ajunan sè maso' sowarghâ. Mangkana torè, kaulâ bân ajunan, torè tingkatkan ibadah. Karena man kana yaumahu khairan min amsi fahuwa rabih. Orèng nèka mon jhân dâ' budi hari sekarang lebih baik dari kemarin, berarti orèng ontong. Èngghi? Para bapak, ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkèn nèka dalam rangka tasyakkuran, ta' èngghi? Nah, tasyakkuran sekaligus salameddhân, ta' èngghi? Kèng parlo èkènga'è, Bu' Kalèbu nèka, rukunna sokkor nèka arkanus syukri tsalatsa. Rukunna sokkor nèka tello', Bu', ghi, Bu'. Ghi. Ponapa sè nomer sèttong? Ngakonè bahwa nikmat yang Allah berikan, akonè jhâ' dâri Allah. Kamennanganna panjhennengngan dâri Allah. Èngghi? Akonè. Bânnè polana èpèlè bi' masyarakat, masyarakat mèlè polana dâri Allah. Syukuri, nèka nyamana sokkor. Sè nomer duwâ', perbanyak maos alhamdulillah. Sè nomer tello', pet-ceppet saos. Bi' kaulâ sèngko' lèsèhan, Ma'. Sèngko' tadâ' panggungnga. Ompah lengkap, yâ, ta' nyaman mon ngèssè'è saparapat, can, kaulâ bisa tambâi sakonè' pon ta' abit. Jhâ' kobâtèr. Kaulâ polana peng-pengpeng, Ma', èngghi. Sè ngonjhâng ta' pèlak. Maoca' ta' pèlak. Ngonjhâng marè maghrib kaulâ mangkat dâri compo' ghellâ'. Marè maghrib. Kèng kaulâ abhâjâng neng masjid duko ghi' bhuru, Ma'. La kodhu mangkat. Dhâddhi kaulâ nèka jhâmma molaè ghellâ' marè maghrib, iyâ pangartè dhibi', la. Napa'an? Saporana kèyaè kowa. Can Kè Mulyadi. Abdhina ghellâ' neng teggenna dhâjâ. Pas nomer duwâ', pas è ka'dinto neng è monto'. Berarti sampèyan hayyun fid darain, can kaulâ. Odi' duwâng tempat. Allah, kèng Allah kan mèlan teng kaulâ bâ' ngadâ' ghellâ' èngghi. Kèng ta' kala ngadâ'ân polè majhâdhi', Kè Ali Ridho ka'dinto majhâdhi' dân kaulâ. Majhâdhi' sapopo èngghi. Dhâddhi enga' majhâdhi' seppo nèka. Ghi' bhuru la adhâbu, "Abâ' engko' marèn mon soro ongghâ, dinah wâkkèllaghi du'aè, kowa." Dân kaulâ mator, "Bhunten, emmè ka bâbâ marèn ta' osa ongghâ." Duwâ', alhamdulillah. Nomer tello', ponapa para rabu? Ghuna'aghi. Ghuna'aghi nikmat yang Allah berikan untuk ibadah kepada Allah. Dâ' remma sè adhâddhiyâghi ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ kan cè' bhungan mangkèn salameddhân panèka. Kita syakkuran salameddhân mangkèn panèka cè' bhungan. Èngghi, polana bânnya' rèng nyalameddhi man-kaiman. Èngghi, sakadhâng nyalameddhi ta' ghenna. Terro salamet, terro barokah, tapè ghuna'aghi bhârâng nè-bânnè. Kaulâ pas enga' dhâbuna Allah. Jhâ' nyalameddhi ana' sakadhâng, abinè, akabin, apa paènangghâghi orkes. Bâdâ monto. Ah, jârèya. Iyâ, saporana. Kaulâ dhâk-dhâdhâk, kaulâ jur-jujur. Abâ' kan terro barokah, lerres. Makè èonjhâng polè, ta' apa engko'. Terros terrang. Qulil haqqa walau kana mur. Makè paè'. Tè cabisin ta' apa marèn. Ngènten monè monto bhâghus, alhamdulillah. Ah. Mola kala bhâghus, ma'. Ta' koca' ta' bhâghus. Iyâ, sakadhâng bâdâ paènangghâghi sinden. Saporana. Ta' cocok. Lah, mon Nurul Falah, ghâghâ ta' ghâghâ? Yâ, ghâghâ. Kèng ghendheng cè' nyaman ghendheng. Dimma la? Mas. Masya Allah. Saja cerita mongkor kangko. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi. Padâ mon terro salamet, ma'. Pasèra saos. Dâremma, mon rukunna salamet. Empa'. Mon terro salamet, ponapa? Sèttong, pabânnya' nyo'on salamet. Nomer duwâ', lèbât neng jhâlân, tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, innas safinata la tajri 'alal yabisi. Terro salamet emban, tapè sayang ta' lèbât neng salamet. Parao ta' lèbât neng jhâlân sè kerrèng, ma'. Dhâddhi saompamana bâdâ parao lèbât neng jhâlân aspalan, bânnè parao, o-paraowan. Dhong-odhong tèngghi. O-paraowan, ta' bisa. Terro salamet sapanèka. Nomer tello', jhâ' segghut nget-nengnget dâ' ka sè andi' salamet aropa'aghi Allah. Sè nomer empa', mon andi' pèssè, andi' dhunnya, palebur, amet, tasakkuran kadhi mangkèn panèka. Alhamdulillah, kaulâ segghut kaonjhângan. Èngghi, rokat tasè'. Alhamdulillah, mangkèn la pangajiyân. Alhamdulillah. Rokat dhisa, alhamdulillah, pangajiyân. Mon terro barokah, ponapa saos lèbât panèka? Aponapa sabâb para rabu? Dhân kaulâ èmot dhâbuna Allah. Bismillahirrahmanirrahim. "Falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrih an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim." Sènga', pangastètè orèng-orèng yang selalu abidhâi parèntana Allah. Amrihi nèka dalam tafsir, aroju' ka Allah, abâli ka Allah, abâli ka Rasulullah. Jhâ' sampè' abidhâi parèntana Allah, jhâ' sampè' abidhâi Rasulullah. Lamon abidhâi, apa yang terjadi? An tusibahum fitnah. Nomer sèttong, akan mendapat fitnah. Fitnah ka'dinto, ai mihnatun wa bala'un fid dunya, bhâkal ècapo' bâlâi bân ujiyân neng è dhunnya. Salamet saompamana è dhunnya, au adzabun alim. Ghu'-lagghu' ta' salamet neng sèksa neng è akhèrat ta' salamet, ma'. Oh, jhâ' salamet ka'dinto kè sobung ponapa? Èngghi aman. Padâ bân rèng ta' adil. Pengadilan kan bânnya' ta' adil è dhunnya tèngghi. Untung masih ada pengadilan di akhèrat nèka, ma'. Kaulâ madâpa' nèka. Ghun coma madâpa' maca'aghi. Kèng, insyaallah, karena è bâbâ semoga amanah dan membawa barokah. Amin, Allahumma amin. Ampon. Nèka dhi-budhina, Bah. Dhi-budhina. Kan soro sakejjhâ', jhâ' bit-abit. Lah, biyasa. Iyâ, mon kontra'an sajjhâm, siap, Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma." Bâdâ duwâ' parkara tadâ' sè lebbi utama dhâri sè duwâ' ka'dinto. Sè partama, ponapa? Al-imanu billah, iman ka Ghustè Allah. Tadâ' sè lebbi utama ètèmbhâng iman dâ' ka Allah. Iman ini sangat mahal. Ta' sakabbhiyânna orèng bi' Allah èparèng iman. Bhidhâ bân dhunnya. Mon dhunnya, orèng sè iman bi' Allah èparèngè, orèng sè ta' iman padâ bi' Allah èparèngè. "Walakinnallaha la yu'til iman illa liman yuhib." Akan tetapi Allah tidak akan memberikan keimanan kecuali dâ' ka orèng sè betul-betul ècintain sareng Allah. Mangkana iman ka'dinto mahal. Ta' bisa diperjualbelikan. Iman ka'dinto kèbâ. Dhâddhi sè atanè kèbâ kasabâ. Bhâkta iman ka'dinto kasabâ, ma'lè ta' alandhu'ân tanana orèng. Lerres. Iman ka pasar kèbâ, ma'lè ta' ngorangè tèmbhângan. Yang pejabat, pegawai, kèbâ iman ka kantor, ma'lè ta' korupsi. Lerres. Oke. Sè nomer dua, an-naf'u lil muslimin. Tadâ' dhâbuna Rasulullah sè lebbi utama dâri sè dua, kecuali sè nomer dua ka'dinto, an-naf'u lil muslimin, memberi manfaat, aghuna dâ' ka orèng Islam. Lèbât empa', bil maqal, kalabân dhâdhâbuwân, anasèhatin orèng. Nah, kadhi kaulâ mangkèn, ta' ènggi? Ghi, para kèyaè, para ulama. Ka'dinto bil maqal, au bil jah, atau kalabân pangkat. Bu kalèbun ka'dinto andi' pangkat. Koca' kepala desa, Raisul Umdah, Raisul Qaryah. Makè ibu kèng bapa'na, rakan Pa' kalèbun. Noro', Bu kalèbun. Tapè sè dhâddhi kalèbun, ibu'un. Dampingin Pa' kalèbun ènggi. Dampingin ènggi. Mon acabis kèyaè, jhâ' pacabis kadhibi' ènggi. Ka toko, jhâ' acabis kadhibi'. Dampingin. Dhâddhi sampèyan mangkèn berrâ' kèya Pa' kalèbun. Ènggi? Ènggi. Adhu, Patri sagu-onggu, Pak. Ènggi. Ènggi. Siap, ta' ènggi? Siap. Ghi' masih muda. Insyaallah semua membawa berkah. Amin. Amin. Pangkatnya. Sabâb kita ka'dinto, dhâbuna Sayyidina Umar, "Nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam. Wa may yabtaghil izzata biduni adzallahullah." Engko' bân bâ'na kabbhi rè kaom sè bi' Allah èpamolja ghârâ-ghârâ Islam. Sapa orèng terro moljâ'â kèng ta' abhânto sakalè ka Islam, kèng terro moljâ'â, bânnè jhân tamba molja, justru adzallahullah, èpaèna bi' Allah, ma'. Dengan apa kita mau membantu Islam? "Man indahu ilmun," dhâbuna Rasulullah, orèng sè andi' èlmo, "falyatasaddaq bi ilmih," èlmona ghuna'aghi, èlmona sadheka'aghi, èlmona burukkaghi ka orèng laèn. "Man indahu mal," sè andi' dhunnya sè soghi, "falyatasaddaq bi malih," artana ghuna'aghi. Sè soghi jhâ' dhâddhi orèng soghi sè cerrè', palambâ' ènggi. È monto' bâdâ soghi cerrè' ènggi. Ma' rèpot rè bâdâ sè ngoca' bânnya', ngoca' tadâ'. Yâ angghep tadâ'. Yâ masalah bâdâ, yâ bâdâ sakonè' la. Bhânto'aghi, man indahu jah, èlmo ta' andi', dhunnya ta' andi', pangkat bâdâ. Dhâddhi presiden, gubernur, wali kota, bupati, camat, kalèbun. Pangkatnya ghuna'aghi kaangghuy abhânto Islam. Kèng ta' arè jhât masjid, mosolla, lembaga-lembaga pendidikan Islam. Parlo ponapa, Kèyaè, sanèka? Torè, Kèyaè. Sè penting kor ghuna'aghi sè bhendher. ADD, DD, la ghuna'aghi sè teppa', ènggi. Orèng alako la kabbhârâ. Bâdâ-bâdâ ènte, ènggi. Ènggi, mon 100 juta, yâ kor jhâ' kalako 50 jutana. To'-ngalto'. Ngala' sakonè', sè penting barokah, ma'. Ghulâ segghut ka onjhângan, lè kabâlâ sè nèng kayè bâdâ sè endâ' èonjhâng polè, sè tadâ' ta' èonjhâng polè. La jhâ' iyâ, ra. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhunnya tadâ', èlmo tadâ', pangkat tadâ', ghun bâdâ man indahu quwwah, andi' kakowadhân. Falyatasaddaq bi quwwati, kakowadhânna. Ko' ta' andi' apa sè bhânto'aghi ka Islam, dinah ko' nongla mara mon abângon masjid ko'. Nolongè andi' tenaga. Kan mon orèng abângon masjid semangat kabbhi ta' ènggi? Semangat, ènggi. Coma ding masjiddhâ marè, bye-bye. Selamat tinggal. Selamat tinggal, lè kowa. Sapatoddhâ. Ènggi kodhu maso' ka masjid, dâ' ibadah. Sapanèka. Bi' ghulâ bhândhingngaghi, ma'. Padâ bân aghâbây kathèl. Orèng aghâbây masjid semangat ta' semangat? Soro nyarè amal semangat ta' semangat? Makè rèng monto' dâpa' ka saronggi, betul? Dâpa', betul, lè kowa. Dâpa' ngambu amal ro jhâlân. Iyâ padâ rèng aghâbây kathèl. Semangat yâ aghâbây kathèl yâ nyombhângnga. Kèng ding kathèl dhâddhi bân masjid. Bâdâ sè adaptar kadâ'? Adâ'. Dhigghâl ghulâ sè èbâdâ'â kadâ' è masjid, ding marè, ko. Padâ ghulâ sè nompa kadâ' kathèlla, ko. Adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ènggi. Ta' andi' ponapa, ma'? Kakowadhân tadâ', èlmo tadâ', pangkat tadâ', dhunnya tadâ'. Fabidu'ahi, bânnè pas matè. Kalabân Du'a bânnè, bâ, matè, bâ. Ta' jârèya. Mon la matè, iyâ marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka, ma'. Mangkana torè. Kaulâ bân ajunan ta' ghi. Ghi andi' pangkat bu' kalèbun, ghuna'aghi pangkat ghi. Kasempatan panjhennengngan. Oke. Ghi, kasempatan. Para bapak ibu sè èmoljâ'aghi Allah, dhâddhi duwâ', iman ka Allah, bermanfaat ka orèng laèn. Nèka. Pon, sè palèng akhèr. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Al-ayah. Ghânèka ta' èbahas kabbhi ka budi. Pas toron marèn. Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Walladzina ma'ahu, bân orèng-orèng sè abhâreng Rasulullah, pangèkot Nabi Muhammad. Dâ' remma, pangèkot Nabi Muhammad, abâ', pangèkot Nabi Muhammad nèka bâdâ tandhâna, ma'. Ta' pas, oh, rowa pangèkot Nabi Muhammad. Apa-napa sabâb? Bânnya' orèng ngako Islam, tapè lakona ta' sasowai bân, bâdâ tadâ'? KTP-na Islam, tapè lakona ta' sasowai bân Islam. Orèng ngako Islam, tapè angghuy ta' sasowai bân Islam. Sampè' dân kaulâ serrèng nyontowaghi, terutama ka binè'an, sabâb angghuy orèng binè' mangkèn panèka macemma, ma', modella lebbi dâri 3.375 model. Mon ta' parcajâ, bitong dhibi'. Orèng lakè' kan mon ta' kapèng duwâ', kapèng tello', la kasapanèka tèngghi, ta' patè bânnya'. Bâdâ modella kalambhi rèng binè' sè nga' pateppa'aghi bu' kalèbun èngghi, bâdâ sè amodel leppet. Bânnya' talèna, tèng èbugel, serret. Bâdâ sè amodel lontong, amodel katopa'. Dâri bânnya' èssèn ghilun dâlâ ngalowa. Paham? Iyâ, bhunten, tako' teppa' ka dhin sampèyan. Jhâ' angghuy, Lè', bâgi ka sè korosan. Jhâ' bâdâ ri'-bâri'ân, ya Allah, enjâ' bânnè rèng monto'. Rèng kamma, coma dâri Pasar Sapè Keppò ka tèmor. La rop-sorop arè. Ya Allah, pas salakon alebbhârân ètto', kolè'en celleng, lebbhâr soklat, agoncèng sepeda motor, bi' ghulâ sangku lomari marè pelitur kèng bâ' sepeda. Adhu, can ghulâ. Rèng dimma rèya? Dâpa' ka partellon è tèmor, pas dâ' dâjâ. Dimma jârèya? Oh, lèbât, kategghenna kowa. Dhu, can ghulâ anan sapa bân bhing iku. Èngghi, Ma'. Nèka bânnya'. Mon ghi' aghâbây KTP ka Dukcapil. Sapa nyamana bân kè, kowa? Ahmad Musolli. Wah, ghâghâ mon nyaman. Sènga', jhâ' bâ-obâ, jhâ' pasala dhin ko' Ahmad Musolli. Pekerjaan, tani. Alamat, Monto. Agama, Islam. Oh, hebat. Abhâjâng? Enjâ'. Apasa? Enjâ'. Nyaman Ahmad Musolli, Ahmad sè asolat. Kèng ghun sayang, ta' sowaè bân nyaman. Can ghulâ mon kabâdâ'ân ngarè, yâ, ghu'-lagghu' sè kobâtèr ghulâ, tako' kadhibin sè maso' sowarghâ. Orèngnga Allahumma sholli ala Muhammad. Angkana bâdâ tandhâna ommat Nabi Muhammad nèka, Ma'. Napa sè nomer sèttong? Asyidda'u 'alal kuffar, keras terhadap orang kafir. Artèna keras bânnè pangajhâk tokar, bhunten. Tegas. Tegas ka'dinto apa? Punya garis yang nyata dalam berkeyakinan. Artèna dâremma? Mon hak dikatakan hak, batil dikatakan batil, halal dikatakan halal. Mangkèn kan sè kobâtèr bânnya' lik-tabâli. Sè halal dhâddhi haram, sè haram betul? Èngghi, mandhâr salamet, amin. Pon, sè nomer duwâ', pas marè. Apa identitas umat Islam? Identitas orang muslim, ruhama'u bainahum. Saling kasih sayang di antara sama-sama Islamnya. Artèna mon ngako ommat Nabi Muhammad, jhâ' aso-mosowan, jhâ' atokaran, kodhu akor, kompak. Èngghi? Èngghi, nèka ommat Nabi Muhammad. Jangan saling gontok-gontokan. Jangan saling memfitnah, jangan saling menjatuhkan. Tapè ruhama'u bainahum, saling kasih sayang, Ma'. Èngghi. Antar sama-sama Islam, Islam, Ma'. Apa-napa ghulâ ma' mator saka'dinto para rabu, Ma', kodhu akor, kodhu kompak. Èngghi, sabâb orèng ka'dinto odi' è dhunnya ta' bisa odi' kadhibi', lerres. Apa èngghi, mastè bhuto ka orèng laèn, ta' bhuto mangkèn pola lagghu', lagghu' bhunten pola dumalem pola samènggu pola sabulân, sabulân sataon pola, suatu saat pastè bhuto ka orèng laèn. Ma' polè bhârâng sè berrâ', Ma', bhârâng sè ngan-rèngan saos nèka bhuto orèng laèn. Conton, orèng aghellâ'. Orèng aghellâ' ka'dinto bhuto kanca. Nè la aghellâ' kadâ', Ibu. Bhuto kanca. Iyâ, saompamana, pas bâdâ orèng tako' lagghu' dumalem sampèyan tatemmo bân orèng aghellâ', aghellâ' bi'-dhibi'ân. Tadâ' ombâ', tadâ' angèn, tadâ' bâto, tadâ' asim, aghellâ'. Ha, ghânèka dhuli olok la bâlâna, berarti la pera' maoribbhâ la. La pera' compeddhâ can santrè, minha. La ta' patè bârâs. Lerres. Apa èngghi, Ma'? Butuh, butuh. Èngghi, mangkana jhâ' tokaran. Èngghi, kadhi panèka pèlèyan. Biasa kontestasi itu ada yang menang, ada yang kalah. Mangkana rangkul, Bu', kalèbun nèka, Bu'. Èngghi onjhâng mon parlo tamoyèn. Jhâ' kèn-rèkèn, "Oh, neng kampong rowa ko' kala." Ta' kèng tana, lebbi la proyek kemudian. Iyâ, masalah kemudian ta' anapa. La kapra. Rowa sadâ gungko' saompamana, iyâ kala kadâ' bi' engko'. Bârâmpa, bârâmpa kampong? Monto. Bâllu', èngghi di peringkat apa-apa biyasa, kor pamèlo. Dhâggi' polana, lo mon dissa' engko' ta' ollè sakalè, makè ollè lèttong torot. Ko' lagghu' dhingla taon terakhir ko' 6 taon. Taon terakhir buru ko'. Ah, ta' bisa nga' nèka. Mon dhâri sambutan aghâ' enjâ'. Ètoranna bi' ghulâ, mon konjhângan monto' ma' salbut ya, ca'na ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi mastè bhuto, Ma'. Èngghi. Mastè bhuto orèng laèn. Jhân andi' kanca, jhân bânnya' ghânjhâr. Berjemaah saos abhâjâng kadhibi', ya ollè sèttong, mon berjemaah ollè 27. Mon bâdâ kancana laèn, mon abinè atamba 70. Laèn mon asiwak atamba 70 polè. Rajâ-rajâ. Polana bâdâ kanca. Wuh, polana jhurâghân, polana bos saompamana, iyâ polana teppa'na ghi' dhâddhi jhurâghân. Èngghi, abâ' mon matè ta' bisa pagghun bhuto ka orèng la. Ambu kalèbun, tao bupati saompamana marè lantik, kalambhi potè, ajasan, saompamana ta' ghi' bâdâ thol-pentol la. Abâ' èngghi mon ghi' odi', abâ' mon matè sabâ' ajassa, Ma'. Èsabâ' èghântè kalambhi khusus sè tadâ' kamancèngnga. Sè nyama labun. Labun potè atau bun laènna ta' anapa. Èngghi, labun, Ma'. Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi. Oh, polana soghi kaya saompamana pas mellè mobil Alphard. Full AC, lengkap bân gu-ghângghu'ân, bân musikka. Adhu, mon matè èsabâ' Alphardda. Èpanompa' kendaraan angker, dhâri angkerra ta' ètolèsè biti barokah, tapè ètolèsè innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nèka nyamana al-qatilu. Siapapun yang naik, pasti mati. Naik, mati, tidak pernah gagal. Bhender? Bâdâ sè naè'a. Allahumma sholli ala Muhammad. Artèna ta' bisa, Ma'. Mastè bhuto. Adhu, polana andi' kacamata Ray-Ban. Bisa èangghuy sèyang, bisa èangghuy malem. Abâ' mon matè èsabâ' kaca Ray-Ban-na. Èghântè'è kapas bi' kèyaè sabâ'. Iyâ, wuri lambâ' sè dhujân mabudhu'ân pèssè, kowa. Bâdâ, bâdâ. Jârèya ma' bânnya' malolo kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang-korang kapessa èkowa ngalakè bi' keluarga. Abâri' sè tadâ' karana orèng lambâ' èko. Artèna kita ka'dinto bhuto ka orèng laèn. Mangkana paakor, pakompak, pasampak. Pon, pessen kaulâ. Bi' kaulâ ètolès dâlâ kantha nèka, Bu, kalèbun. Nèka. Nah, tello'. Ètolès bi' kaulâ. Tako' kaloppaèn. Tello' pessenna kaulâ, pon ghi. Sè partama, Anda, Bu, kalèbun, diberi kepercayaan dan punya tanggung jawab kepada masyarakat Monto. Ghi. Nomor dua, rangkul semua pihak. Jadilah sosok kepala desa yang dewasa dan profesional. Berikan pelayanan yang sebaik-baiknya kepada warga Monto tanpa pandang bulu. Tidak ada lagi pendukung dan bukan pendukung. Semua warga sudah menjadi tanggung jawab panjhennengngan. Èngghi? Èngghi, kan sesuai bân ghellâ'. Sè terakhir, selamat. Nah, padâ selamat. Oke. Mon tadâ' selamat, ya. Iyâ, jhâ' kasokan ngartèyan berarti, Bu. Selamat kepada Ibu Kepala Desa Monto yang telah berhasil merebut simpati mayoritas masyarakat dan dipercaya untuk mengemban amanah. Amanah, semoga bisa melaksanakan amanah dengan baik. Jadilah pemimpin kepala desa yang jujur, adil, dan bijaksana. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Kita semua adalah pemimpin dan akan diminta pertanggungjawaban dari pimpinannya, dari yang dipimpin. Sanèka sè bisa dhân kaulâ sampayaghi, korang bân lebbi nyo'on sapora. Èngghi. Nah, nèka la kak-pekkak nèka ma' èngghi. Mantara bhâkta barokah manfaat sanajjhân sakonè'. Ghi' tako' bâdâ atè sè tersinggung, saporana, bânnè kèng nyinggung èngghi. Nèka la kabâdâ'ânna kaulâ sanèka pon. Èngghi, ya, èonjhâng polè. Alhamdulillah, ta' èonjhâng. Èngghi. Sè mennang asokkor, jhâ' nyè-ngènyè ka sè kala. Sè kala pasabbhâr panarèma, torè. Can ghellâ' can Bu' Kalèbun. Èngghi. Ha, can Bu' Kalèbun, sakabbhiyânna masyarakat Monto sè korang lebbi hak pilih 2.400-an nèka la wargana panjhennengngan. Harus kerja sama. Insyaallah, mon kerja sama akan menghasilkan Monto sè luar biasa. Sesuai dengan dhâbuna Allah, "Baldatun thayyibah wa rabbun ghafur." Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator, korang bân lebbina nyo'on sapora. Akhiran, hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.